Oke guys, welcome back my channel Kang Kang. Kang Zihan. Oke. Sebelum Anda menonton video ini, jangan lupa untuk tekan like, komen, dan subscribe atau tekan tombol lonceng. Saya hitung sampai 3. 1, 3, 2. Salah. 1, 2, 2, 3. Salah lagi. 1, 2, 3. Jadi untuk video kali ini akan melakukan sebuah prank yang saya akan lakukan ini agak sedikit berisiko sih. Nanti saya akan berpura-pura batu depan nenek Mariam tersebut, dan batu saya itu mengeluarkan darah. Bagaimanakah reaksi dari Nenek Mariam saat melihat saya bantu darah tersebut? Nanti kita lihat saja sendiri ya. Ya, sebelum saya akan memperkenalkan dulu Nenek Mariam. Nenek Mariam itu adalah bisa dikatakan ibu kos. Nah, jadi saya di sini ngekos di Marabungo ya, ngekos, dan saya tuh ngekos tempat Nenek Mariam. Dan Nenek Mariam itu sudah saya anggap sebagai orang tua saya sendiri. Saya sering cerita baik itu masalah kehidupan ataupun masalah yang positif lah, seperti itu ya, positif. Jangan lupa untuk like and subscribe channel Kang Zihan. Let's go, kita akan menuju ke videonya. Mola duo. Bantu. Lainnya setengah kongko lain. Awak jalan aku. Kadang sempat lihat makanan. Nah, batuk kalau lama kok masuk. Nggak sudah makan obat. Apa hal ini? Apa? Batuk. Apa ada makanan? Pengaruh batuk. Mungkin galak-galak nyari antum gitu kan? Iya apa? Jak pula waktu saya mati nak. Karena makanan itu teratur. Tak ada apa nurun kan? Tentu tu. Begadang loh. Ya boleh, badan tubuh
beda lah tuh wow. Nah, itu kan. Apa sih itu sedih sangat mengkak? Awak tuh agak Hmm. agak dari parang itu tidak dengan beca. Apa? Kami hebat bu, ada pameran, ada itu, mudik lah. Kamu lah. Awaknya pergi ulang tahun. Ulang tahun siapa nih? Coklat. Tengok kan ngaji. Kalau kau kan begitu lah dia. Pergi ulang tahun ya. Tidak boleh pergi ulang tahun. Kalau sana. Merosot. Dalam Islam itu dilarang. Ulang tahun tuh doa selamat. Iya, tuh. Kamu pergi ulang tahun perayaan. Kau tuh cakap kan ada. Boleh ulang tahun. Nanti kita bersyukur. Panggil orang macam doa. Awak nak haji? Nak? Belum pernah awak. Jadi mudah menambah. Tanggung jawab begitu ketahui hilang. Enggak kan? Oh. Nah, benar kan? Tahu? Juragaan. Kau berangkat sudah makan maninya? Nah, Iya. Penasaran. hmm? Penasaran itu melibatkan batu. Main sudah dulu. Kalau lebih sedang nanti enggak lah. Ya sudah keluar, udah lagi lah ya. Benar kan? Benar kan? Kau sudah makan maninya kan? Kenapa? Batuk lah mula. Ini tadi tuh sedang, ini itu sedang tadi tuh. Makan tahu sedang berbuang lewat. Mati kan ya? Jarang-jarang mereka kau ya? Oh, ucap. Dia agak-agak
jangan menekan ya nawagi mudo. Bini lo, Apa? bini lo kalau macam kau lah. Kesiannya. Kasihan. Ngapa batuk di kau ada Panas dalam. mana dalam dan macam tu dah. Oh, benar kan? Belum makan ini, belum mati keluar dagang. Kapil sering keluar. Aduh. Gila. Sana apa sah? Benar kan? Ada maam nih. Mengucap kau tuh ini memang macam mana lah kau, luar biasa. Apa luar biasa nih? Masuk ke dalam lahan berobat. Lalamu kau rumah nenek kau. Ngapa nih? Ya, dadak batuk macam itu biasanya. Gila lah nih orang agak nenek. Iya, lagi buat video prank ini tuh. Ini ada percaya, ada kamera. Iya, ada kamera. Itu di atas ada kamera. Benar ya? Kurang ajar kan? Itu tuh apa sih? Kamera. Tengok ekspresinya macam arahnya. Apa ini panik gitu. Ini santai apa? Kalau awak masih tahu, udah agak-agak sedang-sedang. Kalau peringatan itu ya. Jadi ekspresi, Sering begadang malam tuh. jadi ekspresi nenek merayap. Pada saat nenek kayak nenek. Pada saat saya melakukan sebuah prank batuk berdarah, santai. Jadi buat teman-teman yang suka dengan video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, dan tekan tombol lonceng. Oke, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa untuk like, comment, and subscribe channel Kang Jihan atau tekan tombol lonceng. Jika teman-teman ada masukan silakan untuk berkomentar di kolom komentar. Bye.